Hi everyone, I continue the book The Happy Prince of Oscar Wilde. The king is there himself in his painted coffin. He is wrapped in yellow linen and embalmed with spices. Round his neck is a chain of pale green jade, and his hands are like withered leaves. Le roi est là, en personne, dans son cercueil bariolé. On l'a emmailloté de lin jaune et embaumé avec des épices. Autour de son cou, il y a une chaîne de jade vert pâle. Ses mains semblent des feuilles fanées. Swallow, swallow, little swallow, said the prince, will you not stay with me for one night and be my messenger? The boy is so thirsty and the mother so sad. Martinet, Martinet, petit Martinet, dit le prince, ne veux-tu pas rester une seule nuit auprès de moi et me servir de messager? Le garçon a tellement soif et sa mère est si triste. I don't think I like boys, answered the swallow. Last summer, when I was staying on the river, there were two rude boys, the miller's sons, who were always throwing stones at me. They never ate me, of course. We swallows fly far too well for that, and besides it, I come of a family famous for its agility, but still, it was a mark of disrespect. Je ne crois pas avoir de penchant pour les garçons, répondit le martinet. L'été dernier, lorsque j'étais installé sur la rivière, deux garçons mal élevés, les fils du meunier, ne cessaient de me jeter des pierres. Jamais ils ne m'ont touché, bien sûr. Nous autres martinets sommes d'habiles voltigeurs, et je viens d'une famille célèbre pour son agilité. Ce n'en était pas moins une marque d'irrespect. But the happy prince looked so sad that the little swallow was sorry. It is very cold here, he said, but I will stay with you for one night and be your messenger. Thank you, little swallow, said the prince. So the swallow picked out the great ruby from the prince's sword, and flew away with it in his beak under the roof of the town. Mais le prince heureux avait l'air si triste que le petit martinet se sentit affligé. Il fait bien froid ici, répondit-il, mais je resterai auprès de vous une seule nuit, et je vous servirai de messager. Merci, petit martinet, dit le prince. Et le martinet picota l'épée du prince pour en dégager le gros rubis qu'il prit dans son bec avant de s'envoler par-dessus les toits de la ville. Oh, excuse-moi, mes glasses. He passed the cathedral tower, where the white marble angels were sculptured. He passed the palace and heard the sound of dancing. A beautiful girl came out on the balcony with her lover. Oh, wonderful the stars are! Il passa devant la tour de la cathédrale où étaient sculptés les anges de marbre blanc. Il passa devant le palais et entendit la rumeur de la danse. Une belle jeune fille sortit sur le balcon avec son amoureux. Comme les étoiles sont merveilleuses. He said to her, and how wonderful is the power of love! I hope my dress will be ready in time for the state ball. She answered, I have ordered passion flowers to be embroidered on it, but the seamstresses are so lazy. Lui disait-il, et comme c'est merveilleux le pouvoir de l'amour, j'espère que ma robe sera prête à temps pour le bal de la cour, répondit-elle. J'ai commandé d'y faire broder des passiflores, mais les couturières sont tellement paresseuses. He passed over the river and saw the lanterns hanging to the masts of the ships. He passed over the ghetto and saw the old Jews bargaining with each other and winking out money in copper scales. Il passa au-dessus de la rivière et il vit les lanternes accrochées au mât des navires. Il passa au-dessus du ghetto et il vit les vieux juifs qui marchandaient entre eux et pesaient de l'argent pour des balances en cuivre. At last, he came to the poorhouse and looked in.
The boy was tossing feverishly in his bed, and Mara had fallen asleep. She was so tired. In he hopped and laid the great ruby on the table beside the woman's temples. Then they flew gently round the bed, fanning the boy's forehead with his wings. "Oh, cool I feel," said the boy. "I must be getting better," and he sank into a delicious slumber. Pour finir, il parvint à la pauvre maison et regarda à l'intérieur. Le garçon se retournait fiévreusement sur son lit. La mère s'était endormie tant elle était fatiguée. Il sauta dans la pièce et déposa le gros rubis sur la table, près du dé à coudre de la femme. Puis il voleta délicatement tout autour du lit, et vantant de ses ailes le front du garçon. « Quelle fraîcheur !» dit le garçon. « Je dois aller mieux. » Et il s'abîma dans un délicieux sommeil. Then the swallow flew back to the happy prince and told him what he had done. "It is curious," he remarked, "but I feel quite warm now, although it is so cold." "That is because you have done a good action," said the prince. And the little swallow began to think, and then he fell asleep, thinking always, "Mad he sleepy." When they broke, they flew down to the river and had a bath. Lors le martinet s'en retourna auprès du prince heureux, auquel il raconta ce qu'il avait fait. « C'est bizarre, remarqua-t-il, mais je me sens tout réchauffé alors qu'il fait si froid. »« C'est parce que tu as fait une bonne action, » dit le prince. Et le martinet se mit à réfléchir, puis s'endormit. La réflexion lui donnait toujours sommeil. Lorsque le jour se leva, il vola jusqu'à la rivière et prit un bain. « What a remarkable phenomenon," said the professor of ornithology as he was passing over the bridge. "A swallow in winter, and the fruit a long letter about it to the local newspaper. Everyone quoted it. It was full of so many words that they could not understand." « Quel phénomène remarquable !» dit le professeur d'ornithologie qui traversait le pont. « Un martinet en hiver !» Et il écrivit une longue lettre à ce sujet dans le journal local. Chacun la cita, tant elle était remplie de mots que nul ne comprenait. "Tonight I go to Egypt," said the swallow, and he was in high spirits at the prospect. He visited all the public monuments, and sat a long time on top of church steeple. Wherever he went, the sparrows chirruped and said to each other, "What a distinguished stranger!" So he enjoyed himself very much. Ce soir, je pars pour l'Égypte, dit le martinet, qui se sentit tout ragaillardi à cette idée. Il visita tous les monuments publics et demeura un long moment au sommet de la flèche de l'église. Partout où il se rendait, les moineaux piaillaient et se disaient l'un à l'autre, « Quel étranger de mine distinguée !» Aussi s'amusait-il beaucoup. When the moon rose, he flew back to the happy prince. "Have you any commissions for Egypt?" he cried. "I'm just starting." "Swallow, swallow, little swallow," said the prince, "will you not stay with me one night longer?" Lorsque la lune se leva, il vola une nouvelle fois vers le prince heureux. "Avez-vous quelque commission à porter en Égypte?" lança-t-il. "Je pars à l'instant." "Martinet, martinet, petit martinet," dit le prince, "ne veux-tu pas rester avec moi une nuit de plus?" "I am waited for in Egypt," answered the swallow. "Tomorrow, my friend, will fly up to the second cataract. The river horse couches there among the bulrushes, and on a great granite throne sits the good Menon. All night long the water star, and when the morning star shines his utters one cry of joy, and then he is silent. Mon matin en Égypte, répondit le martinet. Demain, mes amis voleront jusqu'à la deuxième cataracte. L'hippopotame s'y accroupit parmi les roseaux, et sur une vaste demeure de granit est assis le dieu Memnon. All night long he watches the stars, and when the morning star shines, he utters one cry of joy, and then he is silent.
Toute la nuit, il regarde les étoiles et quand brille celle du matin, il pousse un cri de joie, puis se tait. At noon, the yellow lions come down to the water's edge to drink. They have eyes like green berries, and their roar is louder than the roar of the carter. Toute la nuit, il regarde les étoiles, et quand brille celle du matin, il pousse un cri de joie puis se tait. I repeat this line. À midi, les lions jaunes descendent au bord de l'eau pour boire. Leurs yeux sont comme des béryls verts et ils rugissent plus fort encore que le cataracte. They have eyes like green berries and their roar is louder than the roar of the cataract. Swallow, swallow, little swallow, said the pin. Far away across the city I see a young man in a garret. He is leaning over a desk covered with papers, and in tumble by his side there is a bunch of red violets. Martinet, Martinet, petit Martinet, dit le prince. Là-bas, à l'autre bout de la ville, je vois un jeune homme dans une mansarde. Il se penche sur un bureau couvert de papier. Dans un gobelet près de lui, il y a un bouquet de violettes fanées. His hair is brown and crisp, his lips are red, has a pomegranate, and has large and dreamy eyes. He's trying to finish a play for the director of our theatre, but he's too cold to write anymore. There is no fire in the grate, and hunger has made him faint. Ses cheveux sont bruns crépus, ses lèvres rouges comme la grenade, il a de grands yeux rêveurs. Il essaie de finir une pièce pour le directeur du théâtre, mais il a trop froid pour continuer à écrire, il n'y a pas de feu dans l'âtre, et la faim l'a fait s'évanouir. I will wait with you one night longer, said the swallow, who really had a good hair. Shall I take him another ruby? Alas, I have no ruby now, said the prince. My eyes are all that I have left. They are made of red sapphires, which were brought out of India 1,000 years ago. J'attendrai auprès de vous une seule autre nuit, dit le martinier qui avait vraiment bon cœur. Lui porterai-je un autre rubis? Hélas, je n'ai plus de rubis à présent, dit le prince. Mes yeux sont tout ce qui me reste. Ils sont faits de rares saphirs qu'on a rapportés de l'Inde il y a 1000 ans. Pluck out one of them and take it to him. He will sell it to the jeweler and buy food and firewood and wish his play. Dear friend, said the swallow, I cannot do that. And he began to weep. Swallow, swallow, little swallow, said the prince, do as I command you. Arrache-en un et apporte-le lui. Il vendra au bijoutier, il achètera du bois, et il finira sa pièce. Cher prince, dit le martinier, je ne peux pas faire cela. Et il se met à pleurer. Martinet, Martinet, petit Martinet, dit le prince, fais ce que je t'ordonne. So the swallow plucked out the prince's eye and flew away to the student's garret. It was easy enough to get in, as there was a hole in the roof. Through this darted and came into the room. The young man had his head buried in his hands, so he did not hear the flutter of the bird's wings, and when he looked up, he found the beautiful sapphire lying on the withered violets. Et le martinet avait arraché l'œil du prince, s'envola vers la mansarde de l'étudiant. Il était bien facile d'y entrer à cause d'un trou dans le toit. Le martinet s'y engouffra et pénétra dans la pièce. Le jeune homme avait enfoui sa tête entre ses mains. Aussi n'entendit-il pas le battement des ailes de l'oiseau. Mais quand il leva les yeux, il découvrit le beau saphir posé sur des violets fanés. Hi everyone, I will be back another day for continue. Thank you. Have a good day. Bye bye.